Đây, đây, đây. Đây. Tau tôi mình này, tau táng cân nắp phải mình đi. Ngô mà chưa cho mả thảo ăn, đồ binh chưa cho các binh tiên thảo bánh ăn. Lúc kiêu nhang đô mả bên đông, con năm nhang đô lơ bên bắc, cơ quát nhang đô xác ngoài sân. Tiêu hậu ơi, cắm bác mả liền than, tiêu hậu cắm bác loan đối chúa. Lúc kiêu nhang đô mả ngoài rình, con năm nhang đong đi ngoài tạt. Lúc kiêu nhang đô mả nọc tù, con năm nhang đô lửa nọc bên nơi. Xê lê mà thân khai thổ công, tai phang mà thật đất đông thành bang thổ thị. Thổ thị đó là công đang son, con son lô là công nghệ sự, mơ nhất vị thổ công, mơ nhị vị lăng thổ thị. Thổ thị ơi, mả khay tù phong phạt, khá là thổ công phạt cánh cửa đôi bên, hai đôi bên đã ta. Tiên binh cắm chối vả quẹt sân nộ đêm, binh cắm chối ngân quẹt tam, quẹt tam cái thanh tân, quẹt tam ngân thanh sách, quẹt tam cái bảy pang, quẹt tam ngân nơ lông mư đây là bay a lê. Bay áo lê lục lan, bay áo pang lục bóc, kinh ngân nhang sai quần, còn nam nhang sai linh ơi. Sai mơ các quân quan linh si ơi, đồng tơi phố lăng bay pang, đồng thành gian na bay lê. Bay lông mơ đây ơi, ta phóc hương xa lông. Bay lông mơ cô phô hương sinh à. Bay lông mơ cô xa liệt ta linh, bay lông cây hương sinh la liệt ta. Bay lông năm teng tỉ ơ dài à vàng à. Dạ bác nhá. Kinh à là bay lông năm khiên tàu là dài à vì ơi. Bay lông à, lông mơ này ơi. Bay lông mơ ơ là pang phải cầu yên, bay lông mơ pang pha cầu bạt, cầu mơ tu gần bay du vang, cho lông mơ cha tăng được bình an tăng. Tu lượn được bình an là khăng khai. Bay lông mơ pang phải bay xa, bay mơ bay pang pha bay sệt, sệt ăn bình ơi à, đất anh họ hoàng gia. Lạc Nam trai bên trên và ơi ơi à, tham sổ, tham trên chân phi đăng bên tuổi. Sệt ăn khay đầy mà, xa ăn màu đầy o ca lục bóc du tu tử chắc tang. Bậc cha bậc mẹ dù thành đang lá trắng xí. Hay nóng ở đây ơi. Bay lông à, đây à, ơi, chính ba lô. Bay lông thuyết lô lô, bay lông chum lô đào, bay mơ ơi lông táo lô an. Bay lông cô khâu san, bay lông ban khâu lông, bay lông cốc khâu ăn ơi bản chế chạy. Bay lông mơ đôi bom đa vang vang ơi. Bay lông mơ kim ngân xiên pác, bay lông ơi vang bản xiên khân ơi. Bay lông cô kim ngân xiên phạt, bay lông mơ thứ phước lông quen, bay lông ký Sửa đăm sửa đen lông đôi ya. Pay lông mưa pay say a đon na khăn, pay lông mưa pay đăm na đon bi ơi. Đon nau bi ơi ma păn, đon nau păn ơi ma tôn. Pay kênh kênh pông đơ. Chính ba, rồi chuẩn bị đi, đi pông. Mình cắt thế rồi, áo ma mấy sạch đấy. Lông a na bơi a bơi a ơi ơi, pay lông sông công bang ba sing a. Pay lông sông công kim công a na la ba đi. Công bang pay khăn khai tiếp lan, công kim công ngăn khăn linh trang tiếp số a. Thiếp mưa ơi câu vang kin na, thiếp mưa ơi câu kim câu ngăn kin măn, lục bọc đảy du hảo pác pi, lục đươn đảy du lỉ pác cô. Lông mưa đảy a, pay lông a, chính ba đảy. Pay lông co bóc tủ bang mương, pay lông cây hương tủ bang phả, pay lông con mình lông hay xinh xắn bang. Mình cắt được áo thế, thi cần được áo thi đứa, thi cần được thi đứa, hả cần được hả đứa. Lông a mưa a đảy na ơi ơi, pay lông a thui khẩu văn a, pay lông ăn ta say a bưng. Say mơ pay khăn khai đon khăn na, say kim say ngăn pay khăn tang đon đi, đon ao mưa khăn đi ơi ơi, bớt anh họ hoàng gia. Đang nam trai lòng mưa đảy a, chính ba ơi ơi, đang nam trai ao qua đang tang sổ thăn, chân chân lên đi ơi. Đon ao bi ma păn, đon ao ki hôn khăn ma lẻo ơi. Pay lông mưa pang co to sing, pay lông cây lông mình to bù, pay lông ơi ơi, chính ba lông tư phục đươn ba tư ra đen to. Pay lông mưa bông nao đô đơ, pay lông ki bông đen đô đê, nhang đô đê con tơ, nhang đô đơ con bón. Pay lông mưa khiêng thớt ba sing, pay lông mưa dao gân ba đi, pay lông ơi thuốc sing quan sing. Pay lông mưa phơ thầy ba đi, pay lông mưa pơ cay ba sing, pay lông lơ mỏ bài ba đi. Lông mưa đảy a ơi ơi, pay mưa lăng lông khai bấm pang. Pay lông tang bấm lê. Pay lông cu thăm reng bấm ma thăm chạy. Pay lông phan cây khô pô cây luông ơi. Pay lông mưa hô bô tai cang. Pay lông mưa thang pô tai lăng. Pay lông ơi, lông mưa đảy a pít lầu lông a. Pay mưa lăng lông chum lầu đao. Pay lông ơi pao lầu an na. Pay lông khổ khổ thăn lông ban khổ học. Pay lông khổ khổ an, pay lông ban chê chạy. Pay lông khổ a cai quan, pay lông bấm la cai hán. Pay lông ngã cô cai quan, pay lông bấm cai hán. Pay lông mưa quan quỷ du thuyền, pay lông ki khăn loi đư phả, quan kẹt du ti tang, quan trương du ti lo. Pay lông mưa hăn nắc chang nhà, pay lông ki hăn nắc chang hăn, na du chang a lăng, hăn nắc ti sung ma, quan lim la kim phủ sung khẩu. Pay lông mưa quan cai tông na, pay lông mưa căn ca tông hảy. Bẩy lông mơ hêng tai pay tang, bẩy lông cô hêng nhăn mau lang pay thảy, bẩy lông cô cốc câu lông bom cốc cô. Bẩy lông mơ, lông mơ nai phăn cay cô khao a sing, cô cay lau khao mu ơi. Khao mơ đang mu bóc kin ngai, khao mơ quan sing kin lau ơi. Bẩy lông chôi tang ca pa la bẩy lông mác tang vi, bẩy lông dâu cơi sạc, bẩy ngư ơi lông mác cơi son. Tô lau ca cung câu non cơi hậu, bẩy lông tưng tui kéo tui thương à. Kéo qua chị em dù tu tơ lông thương, pi nọng anh em dù thành đàn thương đi bơi. Tang căn mi mác mảy tai ma, tang căn mi hua qua tai đảy, ma căn khai to pang, ma căn tang to soi. Chính păn lăng song tham thiêu lệ hoàng gia, chính păn đơi thiêu pang hùng họ. Bẩy lông mơ nai a, toi pa đi chang văng, toi pa nai chang hải, pa đi bẩy lông hải pơk khoăn nang. Pa nai bẩy lông văng pơk vị, pơk au vị ma păn đo khoăn ma đẻo ơi, bơk đánh họ là hoàng gia đang nam trai hậu pa đang tham sổ tham chất chất liên pi ơi. Bẩy lông mơ nai tu pất thác tai tang lơ, bẩy lông tu pất kéo tai lô, pất thác bẩy lông hải đon khoăn, pất kéo bẩy lông văng đon vi ơi. Đon vi bơ lăng ơi, khoăn vi lục bóc hoàng gia lục lơ hoàng họ, đon nau vi ma păn nau khoăn ma đẻo. Bẩy lông mơ nai ơi, mơ tham sếp tu kỳ, bẩy lông mơ thi sếp tu kem, kem nắm tao thái thi, kem pi cùng bẩy con kem nọng bẩy theo à. Kem anh em họ hàng, kem nam kem nữ cùng bẩy lẹo ơi. Bẩy lê a, song tham ma thiêu lê mỉ lai a mon, song tham thiêu pang mỉ lai mon lai dơng. Mơ ti ơ, chính nhân cùng bẩy lê đa qua, cai đàn cùng bẩy pang đa dối, bẩy lê đa hư lê lót tang, cai đàn đòi bẩy pang đa hư pang lót lọ. Lê nê đa lót lọ tắc mon, pang nê đa lót tang tắc dơng, lê nê đa thục móc mương bần, pang nê đa thục pang đường kể. Lê nê thục móc cùng bô đảy, pang nê thục pang cùng bô đảy bô hào, chính ba ơi, lô kiêu cùng bẩy lê khâu tha, cai đàn cùng bẩy pang khâu na. Lê nê mơ khăn khai kiêu mau, pang nê dơ, kiêu pang bẩy khăn tang kiêu khay, kiêu ăn khay mơ anh ngơ họ, hoàng gia. Tăng năm trai tham số, tham tiếp chất liên pi, kiêu ăn khay đảy ma, sa ăn bầu đảy ốc ơi. Trong mơ nai, nê nê a, mơ khăn khai cai quan, pang nê bẩy khăn tang cai tổn. Cai quan tổn nai ma, cai bẩy bơ quan sung quan sản lán bóc. Nê nê mơ khăn khai phủ ba, pang nê bẩy khăn tang phủ bóc. Nê nê mơ khăn khai cai quan, nê nê bẩy khăn tang giải hạ. Nê nê bẩy khăn khai tiếp câu, pang nê bẩy khăn tang câu sổ. Nê nê mơ khăn khai câu yên, pang nê bẩy khăn tang câu mát ơi. Trong mơ nai chính nhân bẩy lê đa qua, cai đàn cùng bẩy pang lê ra ơi. Trong mơ nai a lô kiêu bô cam cai ca hùng, cường nam bô cam lùng ca tay, xê lê ma tưng khai thổ công tưng công thổ thị. Bà ơi, mà cũng vàng á. Bốn con hình nhân. Trong mơ nai xê lê a bô cam cai ca hùng, con nam xê pang bô cam lùng qua tay ơi. Wa chính là nộp lương, con nam kham nộp tang nộp xa. Nộp mơ cô ba ca cần, nộp mơ cô kim ngân thiên phạt, nộp mơ kỳ sư phước lồng khoét sư đăm sư đen lồng đôi. Nộp mơ kỳ hành tại pây tang, nộp mơ cô hành nhân mau lang pây thầy, hành tại pây thế thân hành nhân lồng mơ đây pây dài hạn nơi. Tô thì ơi ơ, coi bắt mơ lồng tăng, thổ công coi răng mơ lồng ao, bắt mơ đinh ơi dinh mơ tam. Ao mơ ơi ti cất khẩu kho, ao mơ nho khẩu tú, ao mơ dùng lai văn văn lai mơ phưa lai ti ơi. Khô ti a rắc sa pa quan đinh lồng mà, thêm thêm ti quan lồng lồng hử, bàn ao sang ti quan Quan ꞌmá chính trị giúp đúc mình ꞌmá đó, vạn vị ꞌmá đuổi pác quan chô, vạn quan ꞌmá đuổi cô tem về cơ quan ơi, vị ơi quan na. Hả bộ thêm bài? Hả bộ thêm? Hả bộ thêm? Lấy ra cái mâm đình chùa kia để nộp một cái. Cầm ra kia đốt nhá. Ra cái bàn có cờ kia. Hing ba ơi, lộc kia cũng nhớ ca, sẽ lệ ba tơ bắc đinh kê mẹ đình chùa. Đình đại tân đại thanh na na lương ơi. Lộc kiêu sẽ lệ bộ pay đai, cai đàn con nam sẽ pang bộ pay đai pay khẩu. Tông văn này lộc bóc mến hoàng gia tu nhà hoàng họ, tu tu tơ mì pang tu thanh gian mì lệ. Công sinh ao wa tăng a na ninh kơ thần đi đại thần đại thanh ơ đêm kơ đại đại kơ na na đó dương ơi ma kơ na đàn pet cốc tam đó ơ cổ tam tăng, pet tăng làng chỉ dân chỉ dân sẽ pang cai đàn sẽ lệ, sẽ lệ cô pay đai, tai pang ba pay đai pay pau, yang mì cô ngăn chỉ qua hồng ngà. Yang mì cô ngăn sen qua hào, đinh ba yang mì ký thử phước lồng khen, yang mì ký thử đăm thử đánh lồng đôi ở đông. Còn nhiều mà, thôi. Yang mì ký thử phước lồng khen, thử đăm thử đánh lồng đôi, yang mì ký hành tai pay tăng hành nhân bao làng pay thay ơi. Đi mà đánh đại thần đại thanh á, chính mà người na người khỏi mà là mưa lồng tăng răng mưa lồng áo à. Văn mưa đinh ơi đinh mưa tam, áo mưa lăng dung nói bộ hai, áo mưa lăng dung đại na bay, đặt xa ba ba đếp lồng ba, thêm thêm ký quan lệnh lồng mưa. Bà mẹ phải vơ. Bà mẹ phải mạ phải vơ. Mưa đó. Bạn ấy, em đi với bà này. Ông bà ấy. Trong mưa này, chết cơ này mà cho nhạc đi. Mạnh đi. Trên giờ này, mà bạc giờ đây đây, giờ mắc cá phở ở du lăng ai tô chỉ xài vân. Con năm du tô không xài đinh, xài mưa bạc quần quan đinh, xí đi ơi, lông tệ. Đấy, như lúc nào cũng như thế. Sai mưa cặp quan quan linh chi ơi, do nào thong thăm kiều lê khâu kiều vắng bình tông. Tô quan na thì tên năng lăng và dễ lê. Pay lai mương, pay pang, pay lai không lai khai. Dễ lê pay lai nơi, pay pang, pay lai không lai khai. Dễ lê pay lai khai vui chân na. Dễ pang pay lai không vui qua, tình mà phủ trong hàng. Khay nây báu chứ. ư cai nâu ngư. Pi a ơi, chiêu lak chu tăng phả khô lai. Khoăn ơi a, phiêu cương du tăng cương khô tay ơi, pi ơi. Tắc mưng ơ, du tu tăng ơ mi a khuyên ơi. Đang meng du lươn đông mi hẳn. Tắc mưng du tu tơ yêu thân. Đang meng du lươn đông yêu tô. Tắc mưng ơi du tu tơ chụp cả đường. Đang meng du lươn đông là thương chói. Su văn ơi, kin bu ngon na. Su văn non na bu đặc ơi. Su văn ta ching va đô khân bu đảy non tăm ba. Tăm ba đa na đảy non yên na. Trong đêm cũng đã đảy non đẹp ơi, ơi, đi ơi. Su văn ta cũng ti chân hù pó, su văn cũng ti lo tu chơ. Song khăm kin du na, ti ha kin du đang ô. Văn này ơ, cha mẹ du tu tơ đếp bơ lai, đếp bơ lai a, đếp cả hai bán. Thành nhân nữa nhé. Chính ba ơi à, pi nong anh em du thành đàn là thương đê bơi đi ơi. Pi à ơi, văn này à, cốc số mà à đòn quan à. Binh quan à là mà là đòn đi ơi, đi ơi. Nhang mi ơi, ya tui khâu quan à. Nhang mi ăn là say à mà ơ à. Pi à ơi, đại nghiên binh chú vọng pi à mà, pi à mà. Khoan ơi hẳn binh quan ăn vọng là pi ơ là ai ơi, pi ơi à. Pi à ơi, nẳng lăng mà a pê mơ. Khoan ơi, nẳng lăng lừa là đi thôi. Pi à ơi, bơ tu tơ đảy nhầm thân ơi. Khoan à bơ lươn đồng đảy nhầm xác ca ơi. Nhầm mà xa manh leng, nhầm thân đảy mạnh khỏe ơi. Ăn chếp cùng ti khăn nô, ăn man cùng ti à đảy. Heng lăm mà đảy chả lăm lơ, măn phần pha theo na phần đan, pha lăm cùng bố tao pha ngáo na phen, sơng can ai nao đổ khen cùng na đảy ơi. Phan đi ơi, mơ tân phục bến khai ơ coi à non. Phan ơi mà khâu hô mon na coi ngư ăn. Phan đi ơi, 30 quan mà chính ơi, 40 lăng lục mình ơ về à đô à. Phan đi mà đôi bác quan chú, phan quan mà đôi khô tím vịt ơ quan ơi, đi ơi, quan na là đi ơi ơi. Đinh a chú nhang cô quan. Đinh quan là phú vi ơi. quan sang ca mưa nhi vinh ơ quan ta thương. Na đảy chao bơ ra cắp vinh chủ sể pang, na đảy chao bơ ra cắp vinh quan con na na sể lễ ăn. Khay kê nhăng căm găn nô, khay luông la căm kẻ, khay kê au kiêm lách tóc tang, khay luông au kiêm thẳng tóc lô. Tóc cao bơ tiêu lô thái thương, tóc cao bơ tiêu tăng thái xa, kẻ tóc khắp chương nhị, kẻ au khá chương quay. Kê lo hư vinh chủ sể pang, kê tang hư vinh quan con na đam tiến lễ ăn. Ma a ca sể lễ a qua tăng sa đa song, tai pang qua tăng thương lễ đa. Vinh chủ nhăng sể lễ lai a mương, vinh quan nhăng sể pang lai chủ lai ta, sể lễ pay kiêu lo chính chang ngang. Tai pang pay kiêu tăng chính chang chính vị, sể lễ khân tông hảy cốc cha, tai pang khân tông na lùm lau, sể lễ a khân đông pau mau meng. Sể lễ sể pang khân linh chang vua bếp, vua bếp họ hoàng gia. Tao quân là hoàng họ. Vua bếp quân du tênh khuôn khao sa ác ca, tao quân du tênh than khao sân. Lộc chiếu mắt trông thấy ơ bấy con xa, con nặn mắt trông thấy bóng bầy bóng ba. Tao quân ơi, vua bếp cũng khâu mà đã đánh. Lộc chiếu cũng biêu bó câu khung, con nặn biêu hương ba câu đôi, sể lễ tới bộ nôi than chính. Sể pang tới đồng than nặc, sể lễ câu bài ca tăm bòi. Sể pang khâu bài soi tam tương, lọt mưa khâu nhà sư luôn lao, lọt mưa tới thành chào na châu ăn. Tới a linh a châu cốc a ăn, tới sân chang cốc số đong hà tương khâu khai ngô quân năng. Lai tay tắc linh cơ đồ mang. Đong hà tương a khâu khai ngô quân lai tay các linh cơ đồ ma. Đồ ma chưa cho ma tháo ăn. Đồ binh chưa cho các binh tiền tháo bánh, lô kiệu nhang đồ ma bên đông ơi. Còn nam nhang đồ lơ bên bắc, cơ quạt nhang đóng xa ngoài sân ơi. Cá lăng tôi đảy bà ơi. Mì cá lăng ngon lắm. Bà ơi bà, mì cá lăng ngon lắm, chứ ao mà ở then kín nè. Tao ngà tơ ngà ching bà ơi, cơ quan là nhang đóng xa ngoài sân, tiểu hậu cắm bác mã liên pha. Tiểu hậu cắm bác mã đôi chú. Lô kiệu nhang đóng ma ngoài à, con nam nhang đóng bị ngoài ta. Lô kiệu nhang đóng ma đọc thương. Con nam nhang đóng lơ đọc bác đọc đến lô kiệu nhang sể lễ à và tôi phủ ơi tao quân. Bà ơi, cống non đá cô. Cống non đá cô. Nhanh nhanh hô. Tráng dưỡng kín lô. Ching bà ơi a, dù khai ta tao quân linh chang vua bếp, vua bếp ơi họ a, ching bà ơi ơ hoàng a dạ. Tao quân ơi hoàng họ vua bếp mà khai tu trong phạt, tao quân phạt kính sự đôi bên ơi. Ba mẹ này, mình cứ ngồi quán bác đi. Đó là cái tình ở đây bao. Ơi, ở đây à. Đấy, cứ ngồi quán bác đi, nó chắc là nó cũng. Thăng lai ꞌva ꞌme a. Kin ꞌva ꞌme ꞌva chả ꞌva ꞌchị ꞌva em ơi kin ꞌnặm ꞌvớ. Kin chén ꞌnặm giải sầu, chén cà phê giải hạn ꞌvớ. Tiêm binh cắm trôi vạc.